Hola, bienvenidos a Cápsulas de Zapoteco, un pequeño espacio en donde queremos mostrarte un poquito de nuestra lengua. En esta ocasión te vamos a hablar del singular y del plural. El sustantivo en la lengua zapoteca generalmente no tiene distinción de género. En muy pocas ocasiones distingue entre femenino y masculino. Para el singular, antes del sustantivo vas a adicionar la palabra ti. Para el plural, vas a adicionar la palabra ka o ga. Ti significa un, una. Ka significa los, las. Si estás hablando en plural, pero vas a utilizar un número, entonces ya no necesitas usar la palabra ga, usas directamente el número, a excepción del número 1, porque recuerda que en el singular usamos ti. O bien puedes decir todos, nada, pocos, etc. A continuación, te voy a mostrar algunos ejemplos. Primero vamos a empezar por la estructura más simple y después te mostramos oraciones más largas. En verde voy a marcar el plural o el singular y en rojo voy a marcar el sustantivo. Ibiwi, Kabiwi, Chupabiwi, Girabiwi, Chusi tiki tabiade naroba. Tiki da unugala tubi neshkala astubi. Napa tishinecha palana. Netishinega nala Adrián. Giropaga mawanisiga. Diola Gisanilu Nekaye Naroba. Napa chupashinye. Kashinye mawani shika. Napa chupalate gandeisa. Dola chega washini rayani. Tisanda guya lugirabe legi kasha iba. Billa waga yoga jibibishi giguge. No stale viaji managui chuchu ugani. Mauka biusha girage tasukidi gastige tacha. Mavianda nisiabaga. Ichani neguloka jijuladi keni. Ahora observa estos ejemplos. No se está hablando del singular ni del plural, sino de algo genérico, como la ropa, el pescado, el camarón, el tomate, el chocolate, el chico zapote o el mamey. Entonces, no necesitas usar ni el singular ni el plural, es decir, ni ti ni ka. Nege, gupashigudi belari. Timakanda yujuni. Bedania bendane benda boa. Che si avvicciosce ne giulladi logia. Kiruala je gendajinya. Tikisa nanashini. Kiki nashe tinda achunudi. Uzi tinda chinyasi. A continuación te dejamos con un poema del poeta juchiteco Enerino Jiménez. Esperamos que te guste
y hasta la próxima. Vichanashisti Biniza. Biniza laadu, binni najiskenda. Kabiniza yosho gula sa bire elaka. Gunashika gubija, bisia nebeje. Gubija bisaani girane zagusaka. Nebisaani jinya risaka binika. Bisia bisi dilaka gicesaka lubi. Giasaka nandi. Chuka rahmana soo giba. Genda najiba lu negenda ruka alu nadipa. Beje bilui nilaka. Nebiana neka ni. Kamaniwi ni ripapa nesariwin ni giba. Sakeka bidunashika. Ne jinashiri alleluie. Carigola che saa d'una vesi carugula kika. Bindaka nebia aka. Lubi. Lusa. Lubaka andaya nistika. Sakenga guya gendalisa aka luspia. Kabiniza nuyanna. Kabini naji iskenda. Somos el pueblo zapoteca, los hombres y las mujeres que aman el prodigio de su origen. Los zapotecas antiguos se llamaron Gulaza. Entre sus dioses cuentan el sol, el águila y el tigre. El sol iluminó el camino de nuestros abuelos. Alumbró la obra majestuosa de sus manos. El águila les enseñó a roturar la violencia del aire, elevarse, subir lo más alto del cielo. La temeridad y el combate aguerridos les fue enseñado por el tigre y se apropiaron de tales dones. Las aves que surcan el cielo también fueron amadas. Aquellos abuelos, con el aliento de las flores, arreglaron sinfonías, elevaron su canto y su danza sobre el viento y las nubes y el esplendor del sueño. Así nació la hermandad que registra la costumbre de los zapotecas vivos, los herederos que aman el prodigio de su origen.